Soi Verdina d'un planeta verde, investigadora sideral, con una misión perimportante: facer pa los mios collacios el gran mapa universal. Güei ye un día normal n'Asturies, o eso paez. Ye un día d'iviernu nel que, como ye costumbre, Verdina a l'amanecía espiértase y entama coles sos tarees pa facer el mapa más completu del universu enteru. Voi poneme trabayar, porque hoi tócame una tarea bien complicada. Tócame facer semeyes de la xente que vive nesti pueblu. Quiero que nel mapa más completu del universu enteru pueda vese cómo ye la xente d'Asturies. Porque nun se paecen en nada a nós los verdianos. Si nun llevo pal mio planeta verde unes buenes semeyes, nun me van a creer. Y Verdina agarra'l so aparatu sideral de facer semeyes y entama a caleyar el pueblu, con la misión de retratar a tolos vecinos y toles vecines. Meca, yo noto daqué raru nesti pueblu güei. La xente ta vestía distintu. Cualquier otru día lleven pantalones cortos o pantalones llargos, faldes u vistíos, camises, camisetes, chaquetes o xerseis. Pero güei non. Dende enquí veo unu vestíu d'astronauta, que nun creo yo que per equí haya nenguna estación espacial. Otru vestíu de troglodita, que hasta onde yo sé yá nun queden troglodites na tierra. La panadera vestía de policía, el peluqueru vestíu de cura, y entós el cura, nun sé, al cura nun lu veo. Verdina nun sal del so asombru. Dende'l día que llegó hasta güei, había visto a tolos vecinos y toles vecines vestíos más o menos de la mesma manera. Pero güei... La gaita. Eso quier dicir que güei ye un día especial. Alguna folixa hai, que si nun hai folixa, el gaiteru nun anda tocando la gaita per ehí. Voi a ver si lu encuentru y pue esplicame qué ye lo que hai. Verdina allarga les sos antenes y se dispón a buscar al gaiteru. Si de normal ye complicáu ver al gaiteru, güei paezme a min que va ser imposible. Naide va vestíu como un día normal. Entós, igual el gaiteru nun va de gaiteru. ¿De qué irá vestíu? ¿Será esi que va de Pikachu? ¿O esi otru que va d'enfermera? ¿Qué faes, Verdina? ¿Cómo ye que nun lleves disfraz? ¿Que nun llevo dis qué? Disfraz. ¿Disfraz? Eso ye, disfraz. Güei ye'l día grande del antroxu, hai que disfrazase. De lo que quieras, güei nun importa namás que pasalo bien. Ai, nun sé, Oliva, véolo un poco raro. Yo soi una faba cósmica, una xeógrafa sideral mui importante a nivel galácticu. Nun ye pa min vestime asina, nun ye serio. Y yo soi una profesional que tien que trabayar. No digas babayaes, Verdina. Lleves tol añu trabayando y cuando pase l'antroxu podrás tornar a facer los tus estudios. Pero güei, güei ye'l día de facer lo que nun facemos nos días normales. Naide te va dicir nada, nun importa quién seyas. Güei danos igual, namás queremos folixar toos xuntos. Así que mira, garra esti antifaz y vete per ellí a esfrutalo. visto normal, porque tengo'l mi disfraz. Faite un nu y ven pa acá, tamos llistos pa entroxar. Con un güeyu tapáu, un pirata, col pescuezu mui llargu, una xirafa, con cresta y con ales, una pita, y col mio traxe verde, soi Verdina. Ya nun me visto normal, porque tengo'l mi disfraz. Faite un nu y ven pa acá, tamos llistos pa entroxar. Col rabu enroscáu, un gochín, col rabu de pincel, un xartín. Verde y en botella, soi Sidrina, y col mio traxe verde, soi Verdina. Con un güeyu tapáu, un pirata, col pescuezu mui llargu, una xirafa, con cresta y con ales, una pita, y col mio traxe verde, soi Verdina. Col rabu enroscáu, un gochín, col rabu de pincel, un xartín. Verde y en botella, soi Sidrina, y col mio traxe verde, soi Verdina. ¿Qué tal, Verdina? Casi nun te reconocía con esi antifaz. Sí, sí, ye que toi d'antroxu. Puse l'antifaz y paez que me dio superpoderes pa pasalo bien. Vaya folixa. Nun conocía a casi naide. Nada ye lo que paez. Casi pido al pescaderu que me arregle'l cohete. Iba vestíu de mecánicu. ¡Qué bien lo pasé! Nun quiero que fine. Bueno, Verdina, alégrome que lo pasares tan bien, pero nun too va ser tar de folixa. Tamién habrá que trabayar un poco, que esi mapa del universu nun se fae solu. Sí, ye verdá. Oye, nun-y digáis nada a los mios collacios del planeta verde, que mandáronme pa facer un mapa y toi equí d'antroxu col antifaz. No, home, no, tranquila. Lo que pasa nel antroxu, nel antroxu queda. Ai, gracies, gracies, munches gracies. Y asina foi como Verdina afayó y esfrutó l'antroxu. Dende'l momentu mesmu nel qu'enterraron la sardina, entamó a cavilar cuál sería'l so próximu disfraz. Soi Verdina d'un planeta verde, investigadora sideral, con una misión perimportante, facer pa los mios collacios.